Nos ta yawe den un otro un podcast di Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Den e podcast aki nos ta bay trata un tema hopi importante i aktual ku ta e EFU-toets, e Eindtoets Funderend Onderwijs, ku na final di grupo ocho nos yunan, nos hóbennan ta pasa e prueba aki pa wak ki direkshon nan ta sigui den enseñansa avansá. Anto pa e parti aki ku ultimamente tòg tabatin hopi papiamentu riba dje, nos a bin awe ku e podcast aki huntu ku tres di nos profeshonalnan pa asina nos por deliberá, pero mas importante pa abo haña e informashon ku kisas bo tin duda òf bo falta pa bo tambe por forma bo opinion. Anto awe huntu ku mi den e podcast aki mi tin kolega Vladimir Kleinmoedig ku ta nos direktor di enseñansa. Vladimir, bon bini. Danki, danki minister, danki pa e invitashon. Banda di Vladimir mi tin señora Solange Olaria ku ta direktor di SIGE, ku tambe ta un fundashon ku ta kai bou di nos ministerio i nan ta hasi trabounan dirigí den enseñansa pa nos. Solange, bo tambe bon biní den e podcast aki. Danki minister, hopi contento cu por join e grupo aki pa e discusion hopi interesante aki. Si. Anto por ultimo nos tin, nos bisa nos grawataka yega na ultimo momento den nos ministerio, pero como nos directora di director di di scolnan publico, señora Nihaira Leona. Nihaira, bo tambe bon bini. Masha danki minister, ta un placer di t'ey. Si. Ok, manera mi informa nos bon papia di EFO awe. Mi ta kere Vladimir ta bon bo duna tog un bista mas amplio kiko ta EFO. Bon, ta bon pa mi splika, anto mi tin sigur ku e koleganan lo kompletá lokual ku mi ta kontribuí kuné. Efo ta para, nos ta nos ta den enseñansa ta papia hopi di abreviashon, anto nos ta ban splika un tiki abreviashonnan tambe. E ta para pa Eindtoets Funderend Onderwijs. Ke men di nan nos formul'é asina aki, e ultimo prueba di enseñansa di fundeshi ku nos ta usa pa mira wak unda e mucha ta mihó ubiká despues di su karera den skol di fundeshi. E EFO no ta para riba su mes su so, ta esei ta hopi importante mi ta kere pa subraya ku e ta un parti di e trayekto ku direktivanan di skol ta usa pa determiná unda e mucha ta mihó sirbí, unda ta mihó ubiká. E parti hopi importante ku nos ta pone banda dje, pero mi ta kere nos ta bini riba dje mas aki ratu, ta e onderwijskundig rapport, e rapport edukashonal mi ta yama e na papiamentu. Nos ta papia di OKR, ke mende si mayornan tende, pueblo tende OKR, esei ta para pa onderwijskundig rapport. E ta un rapport ku ta mustra desaroyo integral di e mucha. Mas aleu mas informashon ta sigui tokante esaki. Pero pa mi bin bek riba e eindtoets funderend onderwijs, e ta un prueba ku ta konsistí di tres materia. E ta konsistí di Hulandes, di Papiamentu i Aritmétika, Matemátika. Riba e tres áreanan aki ku laga nos bisa esaki, direktivanan di skol ta konsiderá importante pa e mucha dominá, por lo muy ménos ta eksaminá e hóben pa wak kon e ta presta riba e nivel di e tres materianan aki. Pa base di esei, huntu ku lokual nan a opservá, mi bisa esaki ocho aña largu, nan bisa, aha, e yu aki e ta mihó sirbí si e bai un vsbo, òf si e ta mihó sirbí pa e bai un AGO, òf e ta mihó sirbí pa e bai un havo. Ok. Awor, bo a menshoná, Vladimir, tambe e OKR rapport. Ku na papiamentu ta e rapòrt di desaroyo di e studiante òf e hóben. Anto e rapòrt aki tambe tòg ta un ròl hopi krusial pa disidí unda e mucha ta ta sigui bai, e ta stroom dor den enseñansa. Nihaira, abo ku bo eksperensia den skol, Kon bo por splika esunnan ku ta sigui nos kiko e rapòrt di desaroyo ki ta, kiko e ta kontené, for di ki momento ta kuminsá registrá informashonnan di nos muchanan den e rapòrt aki? Bon, e rapòrt edukashonal ta kontené diferente informashon, e tin diferente parti. E tin e promé parti ku ta konsistí di e sifranan di rapòrt di e mucha di grupo seis te ku ocho. Ke men bo ta haña grupo promedio di grupo seis pa tur e materianan ku tin riba rapòrt. Ke men bo ta haña tambe e materianan mas formativo, manera historia, manera siensia sosial, tambe kosnan manera músika, ke men e parti artístiko tambe materianan artístiko. Anto bo ta haña e promedio di klas di rapòrt unu, di grupo seis, shete i ocho. Banda di esei bo ta haña un evaluashon tambe di e dosente pa loke ta trata e desaroyo soshal emoshonal di e mucha. Por ehèmpel su aktitut pa ku siñamentu, kon e ta ta trahe tarea di kas, si e ta un mucha ku ta sostené den klas òf kon e komportashon ta, si e ta traha den tim bon. Bo ta haña tambe un otro parti ku ta indiká si por ehèmpel e muchanan tin e mucha tin punto di atenshon pa ku komportashon, por ehèmpel si un mucha tin ADHD òf outismo, esei tambe ta indiká den e rapòrt. Pero tambe asuntunan manera si e ta un mucha ku ta yega semper skol na tempu òf ku e ta e ta keda sin bin skol hopi. Anto finalmente tambe si skol a hasi algu pa si tin un problema pa remediá e problema. Ke men e rapòrt edukashonal ta un tiki mas elaborá ku solamente un sifra. Ke men e tin e parti kualitativo tambe den dje ku ta duna e skol ku ta risibí e mucha un bista mas kompleto di kon e mucha tabata na enseñansa di fundeshi. Sí, ok. Osea mi mente dal tòg riba algu wor ku mi tende ni Jairo ta ta splika esei paso kon ku a bin tin desaroyonan nobo tambe den enseñansa anto ultimamente mi sa ke ta sigur parti dje podcast ke pero mi ta puntra tòg bo ta tende hopi tambe Mayornan ta tende hopi di un leerlingvolgsysteem. Ok, anto awor ku bo ta hende haira bisa ok ta hou bij ku mucha ta bin skol of e tabata upset, anto ora antes bo ta tin ijver ku tur esei. Kon nos tin ku mira e leerlingvolgsysteem kontra di un onderwijskundig rapport? En prinsipio, for di e leerlingvolgsysteem bo ta saka informashon pa e onderwijskundig rapport. Kier men e sifranan ku tin den e onderwijskundig rapport ta bin di e leerlingvolgsysteem. E parti di komportashon tambe ta bin for di e leerlingvolgsysteem. Kier men e leerlingvolgsysteem ta duna fruta, ta duna kuminda pa por yena e OKR. Anto den nos kaso, hopi bia, òf na Hulanda, si bo kohe un ehèmpel di Hulanda, e leerlingvolgsysteem ta kontené tambe leerlingvolgtoetsen. Ke men pruebanan ku ta sigui e mucha, e desaroyo di mucha. Anto den eksterior, den e kaso aki si mi keda na Hulanda, e e pruebanan aki ta kuminsá for den grupo tres. Anto den e OKR di e muchanan bo ta haña e resultadonan di pruebanan standardisá den e OKR for di kuminsamentu di grupo tres. Ke men esei ta e ròl di leerlingvolgsysteem ke ta duna un bista mas kompleto, enton manera e palabra ta bisa volg, bo ta sigui e alumno. Sí. Sí. Bon, for di ministerio nos ta mira ku mester bin laga nos bisa un kambio òf un remplaso pa e efotoets. Anto den e bista ei, prome ku nos bai drenta den e parti tékniko pa dikon nos ke mira e kambio ei, nos a aserká SIGE pa hasi un investigashon pa nos, papia ku stakeholdersnan pa wak ku e kambio ku nos ta pensa ku mester bini, kon lo mester ehekutá esaki, pero tambe kon e stakeholdersnan ta pensa over di dje. Kon bo por konta nos Solange e rapòrt ku bo sa traha na e momento aki ta riba mesa. Nos tene kon kon bo por konta nos kon e proseso a bai, anto kiko ta bosnan bista komo SIGE kaminda bosan tambe tin e e trabou di profeshonalisashon den nos enseñansa, kon bosan ta mira esei anto ki ta konseho ku kisas bosan a duna den e rapòrt ei na ministerio? Ok, si ta berdad nos ta hopi contento cu acerca nos como e profesionalnan cu ta den practica tur dia hunto cu e maestro, hunto cu e scol y cu e mayor. Nos a tuma e encargo aki mi a bisa hopi na serio caminda ta tin diferente aspecto cu nos mester a investiga y analisa pa por duna un conseho hopi conciso na minister y na ministerio. Locual cu nos, e tarea cu nos a haña ta ta multiple, ta di un par di aspecto cu nos mester a tene cuenta cune. Esey ta kico ley ta bisa, e cuadro di ley ta bisa tocante di e. e traspaso di e alumno di grupo ocho pa enseñansa avansá, ki ta e efektividat di e e toetsennan, e doorstroomtoetsennan nos ta mira ku ta usa den e kaso e manera direktivanan di skol a bin ta usa kiko ta e efektividat di e e EVO-toets, kiko ta e efektividat di e volgtoetsennan tambe ku nos no menshoné ainda pero tambe ku ta parti di e evaluashon kontinuo di e e como ta bisa e dominio di cierto areanan di desaroyo cerca e e cerca e mucha y tambe tabata bon pa nos wak en berdad e onderwijskundig rapport con esey ta funcionando y con e ta wordo yena y su efectividad. Mi tin cu bisa nos a tuma un tempo pa por organisa e e analisis aki, nos a haci desk research y banda di esey e tarea tabata bisa tambe manera minister a bisa cu Nos papia ku tur e aktornan den e sektor di enseñansa ku ta rondó di e di e trayekto aki pa bo tende di nan tambe. So nos tin basta aña ta usa e e instrumentonan aki, pero nos kier a wak van kon kon kiko ta nan opinion, kon nan sintimentunan ta, kiko ta ta nan mes pensamentu i punto di bista tokante di e trayekto aki. Nos a papia Ora nos menshoná aktornan, nos ta papia ku personanan relevante for di Ministerio di Enseñansa mes, for di maneho, tambe di ete ku ta e e bureau di ministerio ku ta enkargá ku ku eksamen i toetsing. Nos a papia tambe ku e e sentro e personanan ku ta enkargá ku e sentro di data analisa tambe den ministerio. Nos a papia ku direktivanan di skol. Nos a papia ku kabesan di skol di enseñansa i fundeshi, nos a papia ku kabes direktornan di skolnan avansá, pasobra ta nan ta esnan ku ta haña e alumnonan aki, anto nan tambe por tuma un punto di bista oke kon nan ta eksperenshá esaki. I hopi importante nos a inkluí mayornan tambe, pasobra ta nan ta e alumnonan, ta nan ta pasa den e E e den for di anto bo ta tende historianan pa mi kuminsá konta mi storia di for di kon trempan e muchanan aki no kos fei den grupo ocho for di grupo seis kaba ku e muchanan aki ta pendiente di kiko ta e pasa den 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 grupo ocho. Nos haña masha bon koperashon hopi informashon a bin riba mesa a base di kua ku nos análisis a demostrá ku e e konsenso eigenlijk ku a bin dilanti ta ku mester bin kambio. E efotoets ta keda eksperensiá komo un momentopname, ta algu di di un momento. E duda ta ora ei bo a midi en bèrdat e abilidatnan di e alumnonan aki, e ta e ta kompleto. Manera Vladimir a bisa ta ta tres aspekto, tres materia ta ta wòrdu ta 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 neem af den momento ei, pero e mucha ta un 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 ser holístiko, tin hopi mas aspekto i otro materianan manera Nihaira tambe bisa ku ta wòrdu tratá den enseñansa di fundeshi pero ku den momento ei nan no ta wòrdu balorá òf nan ta parti di e trayekto pa wak en bèrdat ku e mucha aki banda di e parti didáktiko, e parti kognitivo, pero ki ta para di e otro áreanan tambe ku ku ta bini na evaluashon di esei pa wak kon su prestashon ta. Anto tambe hopi importante e parti sosial emoshonal plus e parti di kon e alumno ta pas den e tipo di enseñansa ku El a el a grad of gradua ku e ta ku e ta ku e konseho ta bisa. Dus nos ke wak e resultadonan of e e e e konseho ku bo ta duna na e mayor e yu muchu mas amplio ku solamente a base di e efo. Mi tin ku bisa e nos ta hasi análisis manera mi bisa di e parti legal, e parti legal mi tin ku bisa no ta papia di e eindtoets. E no ta menciona esey, dus nos ta usa e palabra eindtoets, pero ora bo gaba grupo ocho un ta un ta un final. Eigenlijk ta un traspaso di fundeshi pa enseñansa avansa. Dus eynan e acercamento tambe ta keda nos mester cambia esey tambe ta un di nos consehonan pa wak e parti ey. Y e ley ta bisa tambe cu ok a base di e onderwijskundig rapport, e rapport educacional ta esey ta determina Kiko ta bira e tipo di enseñansa pa despues di fundeshi pa e alumnonan aki? Dus eigenlijk esei ta e instrument. Sí. Mi tin dos pregunta. Pero nan bes esun di dos prome. Saliendo for di skol, Nihaira, bo ya bo ta para pa algun aña na kabes, laga nos bisa, di un direktiva di skol. Kon abo ta mira henter e proseso ku Solange a kaba di splika ei? Bo ta mira e kambio tambe? Pasobra eigenlijk mi promé pregunta tabata ta, ora bo drenta skol komo mucha, via dje un proseso natural bo ta keda kambia òf bo ta bai over manera nan ta bisa òf bo ta keda sinta? Anto ora bo yega na grupo ocho bo ta haña bo ku ei fo ei, anto bo ta haña bo ku ei fo training ku e muchanan ta traina mes pa nan bai pasa ei fo ei ku hopi bia esunnan sigur ku a bai training nan chèns pa nan keda sin slag ta ta hopi chikitu. Anto ami ta puntra e ora ei bo ta haña bèrdat e nivel bo ta haña bèrdat di sa e nivel ku e mucha tin ku tur e trainingnan ku el a haña di ei fo ei. Anto semper mi ta gosta ku e mi yu komo voorbeeld. So mi tambe a Por ta pa mi ta un piká, mi tambe lo ke bai ei for training. Anto su konseho tabata ta VSBO, anto lo slag havo. E ta den su último aña di havo, pero lo struggle durante henter e trayekto ei. Piká. Dus esei mi ke tende bo opinion di e parti ei. Bon, mi ta bai ta un tiki kontroversial. Paso mi opinion ta diferenshá un tiki for di esun di Solange, pasobra nos tin ku Kòrda kòrda ku no ta Eiffel so ta determiná. Pasobra awor aki ta un kombinashon nos tin. Nos tin e konseho di skol ku ta basá riba kiko e mucha hasi tur e añanan i bo tin e konseho di Eiffel. Ke men bo ta kombiná nan dos, ke men na momentu tambe di determiná unda e mucha ta bai, no ta Eiffel so ta determiná, ni no ta e konseho di skol so ta determiná, ke men nos tin un matrix ku nos ta usa, si skol duna tal konseho, anto e resultado dje mucha riba Eiffel ta tal, Te esaki ta bira e resultado ke men ta kombiná bo ta kombiná. No ta un so ta determiná. Esei ta number uno. Number dos, mi ta haña great e echo ku Solange a papia di un prueba di traspaso, pasobra esei tambe ta e desaroyonan ku tin pafó di Kòrsou tambe, ku bo no ta papia di un prueba final mas, pero bo ta papia di un prueba di traspaso. Mi tin e privilegio di a dirigí un komishon ku a traha un prueba di traspaso, den e kaso aki pa Boneiru. Anto e prueba di traspaso tin un karakter un tiki diferente for di e eindtoets. Pasobra e eindtoets ta midi, an, e mucha mester hasi haña esaki den enseñansa di fundeshi, mi ta tèst esaki. A base di kerndoelennan. Juist. Anto e prueba di traspaso ta kombiná esei ku loke ku e mucha mester sa Pa enseñansa avansá, kier men si e mucha, laga nos bisa si un mucha ku bai havo mester tin un nivel, laga nos bisa di di idioma twee F pa e por ta eksitoso, e prueba di traspaso ta inkluí itemnan ku ta midi e nivel ei tambe. Ke men e no ta wak djis kiko e mucha sa na final, pero e ta wak si e mucha tin konosementu di loke ke ta bai haña tambe. Anto, Kondishon ta e kondishonnan. Construí riba e kondishon. Juist. Juist. Men bo tin e kondishon sufisiente pa por ta eksitoso den e enseñansa ku ta bisa ku bo ta bai. Anto esei ta e diferensha di karakter entre un doorstroomtoets òf un prueba di traspaso anto ku un eindtoets, ke men un prueba final. Ke men si nos hasi un kambio bai un prueba di traspaso ya kaba nos a dal un par di stap kombiná ku loke ke e dosente ta mira, pasobra e ora bo voorspellende kracht, ke men e e forsa ku kua bo por predisí kiko e mucha ta bai hasi òf kon eksitoso e mucha ta bai ta, ta un poko mas haltu. Anto den e kaso aki e training un tin masha influensha, pasobra ta dependé kon e e toets ta hinká den otro, si bo por voorspel ki toets, ki ki item e ta bai haña si òf no. Pero kua toets bo ta papia di dje ora bo bisa ku e training no ta E doorstroomtoets. E doorstroomtoets ta Bai mas menos, ayá. e ta bai mas ayá pasobra e ta kontené, laga nos bisa item riba nivel di havo, item riba nivel di vsbo i tambe item riba nivel di AGO. Anto e ta balansá, e ta kontené tambe preguntanan ku ta aklarativo, preguntanan ku bo ta siña fo'i bo kabes, pero tambe preguntanan di komprendimentu. Anto esei no ta algu ku bo fake. Of bo por train. Ta sea bo a comprende y bo por aplica. Ke men laga nos bisa pa bo yega na un conseho havo a base di e prueba, bo mester a traha e preguntanan di comprendimento, aplicacion tambe bon. Anto aplica no ta algo cu bo ta comprende, bo ta train bon. Ke men eigenlijk e. Splintervaardigheid. Si, ke men eigenlijk e forsa di discrimina. Ke men diskriminá den e kaso di diserní kiko pa kiko. Kua onderwijs tipo. Tipo. Esei ta un tiki mas fuerte den un prueba di traspaso kompará ku un eindtoets. Ke men nos tin kamindanan pa kana, tin otro posibilidatnan pa hasi e e traspaso un tiki mas presis, un tiki mas voorspellend, manera ta bisa. Ok, awor nos ta pará pa un kambio, Vladimir. Kiko eigenlijk nos ta tende na aire papia di e doorstroomtoets, nos ta tende e palabra e ta un eindtoets. Kiko komo ministerio, ki kambio nos ta para p'e komo ministerio? Ki direkshon nos kier bai? Anto esaki Solange a menshoná awor e kuadro di lei tambe, anto e kambio ei den kuadro di lei tambe ku bo por splika esei. Ok, mi ta kere ta importante bèrdat, minister a hasi e pregunta hopi bon. Pasobra kada partido den enseñansa tin nan ròl. Nan mester respetá esei. Esei nos ta nos ta konsiderá hopi importante. Ministerio tin un ròl, anto naturalmente komo ministerio nos ròl ta pa vigilá ehekushon di lei. Anto mi otro banda ta bon pa indiká ku lei mes tambe ta bisa ku traspaso pa enseñansa avansá ta un responsabilidat di direktiva di skol. Pues nos ta vigilá e proseso akinan, anto pa loke ta trata e responsabilidat di gobièrnu i nan nos ta enfoká riba dje den e periodo ku ta bini akinan pa yuda fasilitá, sostené e proseso akinan. Si bo puntra ami personalmente, de fakto mi a era splika hopi bon awor den ki direkshon nos ta bai. Nos ta bai den direkshon di un prueba di traspaso ku ta algu un tiki mas amplio. Si no, bo sa kita tin reto den train un mucha pa efo, pasobra e ta kontestá e preguntanan bon, despues ta bin kai, pasobra ora e wòrdu konfrontá, enfrentá, e tin ku enfrentá momentonan ke tin ku apliká konosementu den situashon nobo, i nan ta bira difísil p'e. Anto esei ta ta un komentario tambe di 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 direktornan di enseñansa avansá ku ta focus den grupo ocho riba e tres materianan ei. Exacto, si. Pero ora e yunan aki drenta enseñansa avansá, ta djeskuater materia tin pa deal kuné na e momento ei. Anto bo ta ripará ku e muchanan, nan ta bira, manera nan ta un tiki pèrdí un ratu, pasobra nan no ta prepará pa e, pa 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 deal ku e situashon otro. Exactamente, si. So nan a bin den enseñansa di fundeshi ta haña, ok, te pa e e tres materia kognitivonan aki ta esei ta esunnan ku tin ku tin ta enfoká riba dje mas tantu. Bo laga nos bisa si e mucha no a haña e training, pero puramente a presta segun su kapasidat kognitivo, si e tres partinan ta prediktivo. Pasobra komprendementu di teksto ta hopi prediktivo pa bo prestashon. Si bo no a train e, anto si bo no a siña triki. Pasobra bo ta mira kon un hende ta pensa. Rekenen of aritmetica, matematica, tambe ta hopi importante pa materianan exacto. Por ehempel, si bo ta comprende, anto no solamente a siña un triki. Kier men laga nos bisa si e eindtoets of e prueba final ey, tur hende ta yega trae, mane antes ta tin gecoördineerde, bo ta ta train. Ta yega, bo ta yega school, e cos ba trae, anto e ora bo ta mira kico ta e capacidad real di e mucha. Pero e trainmento A kita e meta di e EIFO pasobra e no ta midi loke ke tin ku midi, e ta midi kon bon di train bo ta. Bo ta, exactamente. Anto di ban bek e ori na e kuadro legal. Lei ta exigi, of no, lei ta prescribi ku un hoben ta pasa di enseñansa di fundeshi pa enseñansa avansa a base di e raport edukashonal. Konsiderando esei, e raport edukashonal aki mester ta bon. Anto einan nos ta kuminsá. Ta basá riba e konseho ku nos a risibí di SIGE tambe, konsehonan interno, meskos ku nos a sinta, nos a pidi SIGE internamente tambe, nos a sinta ku diferente eksperto pa haña nan input, haña nan konseho. Un akshon imperativo ta revishon i ampliashon di e rapòrt edukashonal. Pues, minister, esei ta bira e promé akshon. Énfasis i enfoke riba revishon i ampliashon di e rapòrt edukashonal akinan. Anto di pa realisá esei, dikon pasobra esei ta algu ku na modo di papia minister, ministerio tin influensia riba dje. Pasobra pa per ministeriële beschikking, un dekreto ministerial bo ta definí kiko ta kontenido di e rapòrt edukashonal. I ora ei un grupo di trabou lo kuminsá Hopi lihe pa traha riba revishon di esaki, ampliashon di esaki. Fortifik'é. Fortifik'é. Lag'é por, anto, Banda di esei mi ta kohe mesora un akshon huntu ku neta preparashon, formashon di e maestro di e skol. Dikon bo por tin un rapòrt edukashonal fantástiko, pero si e persona ku tin ku traha kuné no sa kon pa traha kuné, bo no ta yega na e konseho ku ta mas serka di e realidat di e desaroyo integral di e mucha. Loke nos ta mira keda mira riba dje ta e desaroyo integral di e mucha manera Solange a bisa holístiko mester ta bisto. Anto esei ta determiná e direkshon ku ta pas mihó ku e mucha. Pues e promé akshon, revishon, fortifikashon manera minister a bisa di e rapòrt edukashonal. Pero tambe mará na dje preparashon di tur aktor ku tin ku traha kuné. Esei tambe ta hopi importante, si no bo ta bo ta hasi mitar trabou. So nos ta konsiderá esei ta hopi importante. I nos ta mishi un tiki kinan riba e tereno di responsabilidat di direktivanan di skol ku ta e prueba. Dikon lei ta bisa ku pa atmishon pa skolnan havo por apliká un investigashon, un onderzoek. Anto e onderzoek akinan tambe nos ta bai dediká tempu den e aña aki ainda na e instrumento ku bo ta bai apliká pa e investigashon akinan. Anto mi a splik'é bunita awor ei, un prueba di traspaso lo ta ideal. Por esei tambe nos ta ban sinta ku tur aktor pa nos por mira wak Ok, kon nos por yega na esaki? Kon nos por implement'é? Atrobe, teniendo rèspèt pa kada un su responsabilidat. Tin algun akshon mas tambe. Mi ta hopi kontentu, mi ke yama minister pabien ku e podcast akinan. Mi ta kere esei ta e promé paso di informá pueblo. Nos a konstatá ku komo ministerio nos no ta duna sufisiente informashon. Anto mi ta kere den e trayekto akinan nos ta ban informando pueblo pa tur hende desaroyá huntu ku nos komprondé kiko ta pasando den e traspaso akinan di skol di fundeshi, enseñansa fundeshi pa enseñansa avansá, di modo ku kada hóben por pasa ku plaser dor di e proseso aki. Awor ki tin hopi strès. Awor ki tin hopi strès. Nos ta bai strès, anto krea un ambiente ku di komprondementu. Pero ku bo ta trankil tambe ku si e yu ta bai VSBO, masha bon. Sí. Anto p'esei e e e volgsysteem, e leerlingvolgsysteem ta importante. Ta importante. Pasobra e ta e ta duna na mayornan tambe informashon i na e mucha mes tambe van kon mi prestashonnan ta, kon mi dominio ta, kon mi mes ta, kua ta mi retonan, ser rekonosí ku mi mes, ku mi tine den mi mes man kon kon mi mi desaroyo ta bai. Anto si mayornan i hoben tin e e e bista ei, E ta hasi mas fásil awe na final di grupo ocho ku ta, ah, VSBO so mi ta prepará pa esei. Anta AGO pasobra mi ta prepará pa esei. Exactamente. Bo mi tin un pregunta Farfelo pa boso. Ate. Ora komo boso ta demostrá ku boso ta asina profeshonal den EFO, doorstroomtoets, mi ta bai pone boso un otro prueba awor. Oké, oké. Ami ta kòrda por ehèmpel tempu mi ta traha na Aqualectra, anto bo tin kombersashon di evaluashon, anto bo ta haña bo den situashon hopi bia si e hefe ei no ta gusta bo, semper bo evaluashon ta sali malu. Anto mi ta kòrda den ultimo añanan ku nos a bin a bin un sistema ku mi a gusta asina tantu, ku na desèmber bo ta tene un kombersashon ku bo hefe, anto e ta bisa bo den promé seis lunanan òf den aña aki mi ke bo logra esakinan, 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 anto meimei aña nos ta bole bin, nos ta wak ok kiko bo a logra, kon bo ta on track pa logra tur kos, anto na final di aña no tin oportunidat si bo a kumpli pa e duna bo un un beoordeling malu. Kon nos ta protehá e mucha awor? Pasobra hende ta keda hende. Un ta pasá riba edat, tin ora bo ta haña, laga nos ser sinsero, muchanan ku por por duna jefrounan. Doló di kabes. Doló di kabes. Anto jefrou tambe den su loke la No ta keda objetivo mas. Kon nos ta ban protehá, kon nos ta ban protehá esei? Yaira, mi ta wak bo. Sí, sí, sí. Mi ta masha kontentu ku e pregunta aki, paso banda di leerlingvolgsysteem, Bo tin leerlingvolgtoetsen tambe, ke men pruebanan ku ta sigui e mucha. Anto hopi bia, awor ke nos no ta apliká nan, pero nos lo tin ku bai apliká nan, kaminda ku e mucha ta keda midí na komienso dje aña eskolar, meimei dje aña, na final dje aña. Gestandaariseerd de toets. Gestandaariseerd Dus no objetivo. proefwerk di skol. No. No proefwerk ku juffrouw ta traha den klas. Anto eri pa bin bèk riba e punto di mehorá, profundisá OKR. Na mi humilde opinion, e e tipo di pruebanan ei mester ta parti di e rapòrt edukashonal, pasobra ki bo ta hasi e ora ei bo ta kita e subjektividat di e dosente for di den e rapòrt. I bo ta kita tambe no solamente dje dosente, di e tipo di skol. Paso nos tur sa ku enseñansa ta keda duná diferente na diferente skol. Nos tin e rikesa na Kòrsou ku nos tin diferente tipo di skol, ke men ku ta alfabetisá na papiamentu, na hulandes, skolnan kompletamente na hulandes, skolnan kompletamente na papiamentu. Anto e shete pa hulandes na un skol kompletamente na hulandes, no ta e shete na di un skol na papiamentu. Ke men na momento ku bo tin un leerlingvolgtoets, ke men un prueba ku tur mucha ta traha mesun kos di tur enseñansa, e ora bo tin un un midí objetivo di an, si ta esaki ta e kos, unda e mucha kita, unda e mucha kita, anto e ora bo por kompará tambe i bo por yuda skolnan pa nan traha i nan sa adelantá tambe ta kiko ta e aspektonan di e idioma òf di aritmétika ku ta keda involukrá den e prueba, anto nan por traha riba esei. Anto e ora bo hasi bo OKR mas ophetivo. Anto mi ta kere esei mester ta e meta. Meskos tambe ku e parti soshal emoshonal, awor ta dosente ta yena, pero Tin cuestionarionan standardisá, gewoon validá, cu tambe bo por hinca e ideanan cu e mucha tambe ta yena, docente ta yena. Anto eynan e ora bo ta haña e parti caminda e trahadó, e mucha, ta bisa akinan mi ta, anto e docente ta bisa akinan e mucha ta of e doño di trabou, anto con nos ta yega eynan? Anto e ora si bo haci asina, bo ta pone responsabilidad riba e docente tambe, Ku si bo a mira fe den grupo tres, kuater, un mucha ta kai afó, kiko abo a hasi? Kiko abo a hasi, sí. Kiko skol a hasi? Anto e ora e responsabilidat ta riba e mucha òf e mayor ku tin ku bai paga pa e mucha bai training mas, pero e ta bira un responsabilidat konhunto. Ya, tambe. Nos tin, mi tin ku bisa volgtoetsen, nos ta druk bezig na ete pa nos por hasi nan online, asina e mucha por ta, esaki ta mas fácil, ta facilita mas tantu. E resultado mesora tambe. Nos ta, nos ta ègt druk bezig esei, nos ta hasiendo prueba ku algun software, pero mi ta spera ku pronto nos por tin esei tambe rònt, anto esei tambe ahorita Ta yuda, kontribuí. Awor, Nos hay un karta di direktiva di skolnan na momento ku nos a anunsiá ku pa nos komo ministerio nos mester stòp ku EIFO. Anto despues a bin un karta kuminda direktiva di skolnan ta pidi nos Vladimir pa no stòp ainda pero stòp aki dos aña. Anto resientemente nos a saka un karta e ora ei bèk kaminda nos a informá direktiva di skolnan ku nos ta tene kuenta parsialmente ku nan petishon i ku nos ta kere ku den un aña nos por ta asina leu pa nos stòp ku EIFO tin e Partinan ku boso a trese dilanti kaba ku tin ku bai wak, tin ku fortifiká e OKR rapport, pero e OKR rapport tambe ta bon pa nos bisa ku ya tin basta tempu ku e ta digitalisá, e men di e ta wòrdu yená den nos sistema ku yama CLOA, anto einan tambe ta tunga un ròl ora nos ta tuma e desishon aki di bai un aña mas, pasobra si bo ta bisa ku dosentenan mester yena E OKR ki digital, bo mester duna nan devicesnan tambe ku nan tin pa nan por traha i hasi nan trabou. Anto lamentablemente nos a keda kla muchu lat awor aki pa bai atendé parti di devices. Nos ta kla si, pero e devicesnan por ta te ora nos ke tin nan serka e dosentenan, ya kasi nos ta na final dje aña eskolar aki. Anto e no ta bai kontribuí e ora ei na e totalidat. Pero den e karta ku nos a saka awor aki pa schoolbestuur nos a bota sinku punto Vladimir, anto mi ta kere por ta ta bon bo elaborá un tiki riba kòrtiku riba kada un dje puntonan ei, anto laga nos bisa si Solange òf Nihaira tin ke agregá tambe ta bon pa esei. Sí, kòrtiku ma nos a kuminsá tòch nan kaba pero mi ta pasa dor di nan bèrdat. Lokual nos ta palabrá ta ku en todo kaso un grupo di trabou ta keda instituí pa traha riba mehorashon, fortifikashon di e trabou rapòrt edukashonal. Esei nos ta konsiderá e base pa mehorashon di e traspaso. Esei a bini for di tur investigashon i tur konseho ku nos a risibí tambe. Un siguiente akshon ku nos a palabrá den e karta ta ku e investigashon. Tambe, dus ik m'a menshoné awor ei, kon kon nos ta ban midi, kon ki instrumento nos ta ban apliká. Esei ta un di dos akshon ku nos ta ban evaluá i huntu ku tur aktor, direktivanan di skol tambe, definí ki instrumento nos ta ban apliká. E di tres akshon ta preparashon, formashon di e kabes di skol, di e maestro pa duna konseho. Kon pa yega na dje? Una bes nos tin e rapòrt edukashonal renobá, pimpt, no mi mes asina, anteor di mes no mester por kore e Ferrari ei tambe. Mira ke mi kore un outo di koriente minister, no mas sabroso. Ke mi outo di koriente nobo aki, nos nos mester por stuur e. Ke mi esei ta un dje akshonnan ku ta bon pa para ketu ku bo sa un kambio bo no ta hasi un dos tres. Bo ta trese komplikashon. Magina bo ku aña bo diripente ku outo di koriente mira aki purba karg'é. Bo wak ku bo ta hasi karg'é na Kòrsou aki nan na mor di papia. Bo sa kon ke meni mesun kos mi ta usa esei komo un metáforo pero mesun kos mester ekipá forma e vèlt manera minister a bisa instrumento mester tin devices mester tin mester por traha kuné tambe. Pasobra magina bo e maestro djawe mañana hay un instrumento di wak tambe kon e kuida traha. Ti mi te pa yena un raport edukashonal tambe ta tuma su tempu. Nos ban traha un manual kon pa yega na konseho. Nos a hasié huntu ku direktivanan di skol. Pas anto ora ta traha riba un manual pa konseho di unda e hoben por sigui mihó, e ta bai tantu ku skol di fundeshi ku skol avansá. Huntu ku direktivanan di skol. Pasobra atrobe nos ta eksperto, pero e eksperto ta esun ku ta risibié mucha i traha kuné aweró. Ke mene den ora nos a ban traha riba un manual, kon bo ta saka un konseho? E maestro òf kabes di skol di skol di fundeshi no mester tin hopi bon bista di kiko e skol avansá ta rekerí di e mucha ku ta drenta. Ke mene manera nos ta papia awor ei, pa e mucha por drenta Havo e mester tin sierto abilidatnan, sierto bista, sierto aktitut ku ta hopi importante. Anto ta kos ku manera mi a explika hoy, no ta kos ku por train, pero e maestro ku ta opservá e mucha tambe mester por opservá banda di kon e ta traha rekennan, kon e ta traha tal, e mester por opservá e abilidatnan aki, e kompetensianan aki tambe. Ta p'esei ta hopi importante pa nos Mira esaki komo un kontribushon, un handreiking, un manual kon ki mi ta opservá, ki mi ta wak pa mi duna òf saka un konseho kon ta e mihó manera pa e mucha kontinuá. Sí, anto kisas tambe train e dosente pasobra nos tin diferente tipo di mucha, nos tin diferente tipo di skol. Pero nos sa ku tur kaminda bo tin muchanan kognitivamente fuerte i no. Anto no ta asina ku pasó un mucha ta bin di un milieu, per definitsi ta un havo kandidat e ta. Òf esun ku ta bin di e otro, per definitsi ta un vsbo'er e ta. Ke men dosentenan tambe tin ku siña mira mas aleu ku komportashon òf limitashon di mucha, pero mira tambe e potensial i tambe krea kontekstonan kaminda bo por mira e potenshal di mucha. Anto no solamente pensa paso e mama tal òf paso esei tin tal influensha Tin ke den o un es tal. hòki kaba, si. Exacto. Si, tin ke den un hòki ku Esei tal. training ta importante p'e, Ta pa hopi stòp di importante, si. pensa den hòki, pero Hòki, si. habri bo horizonte pa bo Exacto. wak Kon bo mas ta mira mihó. e mucha? Kita nos bo ken Exacto. visi, lòs for di bo mes Norma i balornan i bo creencianan. Anto e hokinan ta importante pero e punto di salida ta tur mucha por siña, tur mucha por desaroyá. Anto kon mi ta fasilit'é pa e desaroyá na su máksimo? Ke mi tur lokual ku nos ta hasi ta pa fasilitá e mucha, e hóben pa e desaroyá na su máksimo. E último punto minister ta e kampaña di informashon ku nos ta konsiderá importantísimo imperativo pa riba tur nivel tur hende ta bon informá i kana huntu ku nos i yega na e reforma aki. Bon, naturalmente tin un timeline, mi ta kere nos tin ku kabi definí pa tur e puntonan e parti eksakto dje timeline, pero ya nos sa ku pa e OKR rapport nos ke pa esei ta kla den yanüari si mi no ta kibuká. E konsepto anto nos por, si. Anto Ta hopi importante p'esei Solange Bosang ta esun lo ta bisa ku ta bai komo ta bisa guia e kaminda aki den huntu ku e komishon pa e keda kla. Bosang ta ekipá pa hasi esei? Kopo laga. On, on. Si, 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 nos ta on. Ready, ready. Nos ta, nos ta, nos ta parti den investigashon, enton nos ta mira ku en bèrdat ku nos por tin un ròl komo esnan ku ta den enseñansa komo profeshonal i ekspertonan pa por sigui kana ku e trayekto aki. Sigur, sigur. Bon, kòrtiku, komo direktora bo ta mira ku e kambio aki, bo ta konvensí ku e kambio aki ta na benefisio di nos muchanan? Si, mi ta kere ku tin ku bin un kambio pa benefisiá nos muchanan, anto si e ta na benefisio esei tempu i dia ta mustra na momento ku nos tin e resultado final. So, ya, ami semper ta bisa maneho ta un proseso dinámiko. Exactamente. Anto bo no por keda mará semper na algu ku bo a hasi. Bo mester keda buta dinamismo den bo maneho pa bo por tin kambio. I ya, nos tin ku hasiel komo ministerio. Nos a hinka nos skouder bo di dje, nos ta ban p'e. Shonnan esaki tabata e podcast di Eifo. Di kurason nos ta spera ku tur e lokenan ku e profeshonalnan aki a trese dilanti den e podcast aki ta yuda fortifiká bo pensamentu komo mayor pero tambe komo profeshonal ta ki direkshon nos ke bai ku nos enseñansa. Nos ta pará na momentonan ku nos mester bin ku kambionan den nos enseñansa. Nos no por hasi tur kambio pareu pasobra si no nos ta krea un chaos tambe, pero mester kuminsá. Anto e parti di EIFO aki ta unu ku nos ta ban atendé i nos ta spera e ora ei ku pa aña eskolar 2025, 2026 lo nos tin e Toolsnan nobo, mi no ke bai ami ainda ku ta bisa un bira un doorstroom pa pa mi no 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 usa Primintí buta un preshon kos. anto komprometé, pero ora e komishonnan traha nan ta yega na loke e ta, anto na tempu nos ta partisipá bosan esei, anto manera nos a bisa ta bai bin un kampaña pa informá bosan, anto e kampaña ei el a kuminsá awe. Yes. So e e e podcast aki ta pa kuminsá informá bosnan unda nos ta bai ku e parti ei. Mi ta gradisí bosan pa ta presente. Yes. Danki pa pa kompartí esaki tantu konosementu ku tur ku ta sigui e podcast aki. Anto huntu nos ta mas fuerte, huntu nos ta ban traha riba e kambionan. Danki pa sigui nos.